Mbola tsara tompoko vavy, mbola tsara tompoko lahy. Faly miarahaba andre tonga amin'ny plateau vaovao-tsariny Valangizitra. Araka ny vaovao azonay farana, ono regninay io dia tapitra cyclone zegny tanàna Ambodiangizitra. Dia nisy solitenganay moa nalefanay agny amakafaka sy anadiady mikasiky raha zegny. Allo, mbola magnano vaovao. Ya faly miarabantsika jiaby zegny tonga eto amin'ny Ambodiangizatra iaraka nivolanitsika mikasiky le cyclone nandalo taketo nomaly zegny eto zay tonga amin'ny olo araiky ato satria izy zegny tonga niaigny tamin'ny toerana ty zegny tamin'ny fotoagna nandalovany cyclone teto amin'ny tampo tanagnany Ambodiangizatra. De azafady tova ya de nagnano akory zegny fandehan'ny raha ty zegny nomaly taminareo teto zegny. Ya efa masivana ya Tout Camry. Ya, voalohany maloha cyclone tegna nagnadary. Nandrivondrivotra raha foko izy ka fa havy zay cyclone igny direct zegny nikela zegny itôly ny kabonay zamanay. Izy avy tegny tegna le izy koa ny kabonay zamanay fa commence nihilankilagny commence lalana fagnaza heta amin'ny raha io. Ya azafady hely tsy manapaka teninao fa anao pa zegny hoe ankoatran'le kabon'ny zamanao zegny ino zegny le raha hoe ohatra nagnano akory zegny le tafitragno nipitranandre ohatra nagnano akory zegny tafitragno nipitranandre. I tafitragno nipitrahanay ndraiky zegny izy igny zegny koa zay fa nifofofo rivotra igny baka nihilagna baka tragnonay malôha izy nihilagna igny nandray kapoko tamin'ny kabonay zamanay ke kafa nagnan'igny malôha kabonay zamanay igny ya anao zegny fony voalohany mikasiky kabonay zamanandre zegny ialantsika zegny koragna mikasiky hoe kabonay zamanandre zegny de resaka hoe rano ndraiky safe izy koa fa baka zegny hoe raha magnano karaha iny nagnano akory nisy rano aloha teto sa nagnano akory. Ya izy koa mba rano ndraiky magnano zany io isan'andro ake baka izy ererina aketo na tamin'ny cyclone araiky tegna le niakatra rano ambony izy koa raha maloto jiaby tagnatin'ny kabonay zamanay koa tegna le ndéborde. Tsisy mandeha rano.